Kwabwera Uthenga magaye kuchokera kwa Suleman. Tikumudziwa bwinobwino zonena kuti ameneyu ndi speaker wa nyumba ya malamulo wafotokoza kunena kuti achibale akuti ifeyo tisapange panic yayi. Chifukwa chonena kuti kuli mothalika kunja kunoku ifeyo tisaite mantha ya tisironjenjemera kapena kuti kumazivanga tatayika yayi. Pita mothalika alipo mavuto awawawa. Mavuto akati okudza natunde kuti ndi mafuta awa akuti athana nawo ndipo pakanali panopa ndi zoti akugwiragwira zina ndi zina. Inu mundiloleti fotokoze bwinobwino makamaka poiyamba nde kuti ndi screenshot tikuiona pa screen pathupo imeneyo tunde tikuchoka pa tsamba la mchezo la Honorable Suleman. Akunena kuti my fellow Malawians, don't lose hope. The leadership is doing all it can to make Malawi better again. We have a leader who knows what to do and is working tirelessly to achieve a better Malawi. Trust the process. The fuel problem is temporal and the solutions are underway. I can fail, but APM can't fail. Trust this. Don't panic. We shall overcome this. APM is so wise. Akunena ruchoncho kunena kuti yayi Amalawi anzanga musataye chikhulupiriro kapena chiyembekezo yayi. Utsogolero omwe pano ndi zonena kuti kupanga china chilichonse kuonetsa zoti Malawi ndi akhale wabwino. Ndipo ife tili mtsogoleri amene amadziwa kuti akuyenera apange chani ndipo amagwira ntchito modzipereka muja mwa roto moyo kuti naonetsetse zonena kuti ndeta akwaniritsetu kupanga Malawi kuti akhale wabwino. Mukhulupiriretu ndithu ndandanda umenewu ndithu orino zinthu zikulongosoka. Mukhulupirire kuti tili munjira molongosola zimenezozo ndipo vuto ilili la mafutali. Inu mukamba zachani mafuta mesa ndimene ndili atemporale kaili ndi atemporale tili sizokhalitsa iziya ndipo noti unena panopa ndi zotina kuti solution kulongosola kuti nozilongosoke bwinobwino zitheke ndi zoti zili nkati kaya zili nkati mwa ulendo kuti akonze zimenezi solution akubwera. Ndipo nene makana kwena kuzontonena kuti ineyo ngati Suleman ineyo ndikhoza kulephera zinthu mwamveseseti kupanga choncho kulephera koma pita mutalikeka sangalephere ndipo mukhulupirire izizi magaye pasakhaso zone kuti muzifenyika chani paka kupanga panic chani kupanika munthu kulephera kuti iyayi izizi ndi zonena kuti tithana nazo zimene zizi chifukwa chonena kuti chani pita mtalika uja ndi wanzeru kwambiri ndi waluntha kwambiri wise man. Aitu akutero mavuto wa ndatemporale nyimbo yake kukhala ija ya eli njuchi temporale. Akuti tizingolemba mutayale mavuto wa osataso kupanika yayi zonse zinza temporale izi. Uthenga kuchoka kwa Suleman amene ndi kuti speaker wa nyumba ya malamulo. Kwa nthawi yayitali magaye takhala tisakumuva mkulu amene yakuyankhula chifukwa zonena kuti anayikidwa pa position yonena kuti chimene amangopanga ndi kupanga guide zochitika za Parliamentary buja. Maganizo ake simuzamva kwambiri. Mpaka nakufika point yonena kuti nowenaso kumayiwala zoti Suleman uja kodali kuti titali ndi magaye amene amayankhula kunali achinana vicha amayankhula sati masewera nthawi ya kampeni ja kunali achina Suleman amayankhula kwambiri. These guys where are they kodi pagaye angogwira baudindo basi ndi zizizi kumeneko. Ndithudi ayankhulako loliloli ayankhulako ndithudi kunena kuti yayi nkhani ya mafuta iyi magaye tipatsane chiyembekezo kuno kuti mafuta awatithana nazo nkhani zimenezi. Number 1, izizi ndi zabwino kunena kuti tizoona atsogoleri akubwera ndi kumadzapereka mwina chilimbikitso kwa anthu amene akuatsogolereti pamene mavuto akupanga umafunikabe kuti yayi mubwere muzalimbikisa Malawi osangokhalira njengunje kuti basi mwangogwidwa ndi kuti jenkha kuno kuti apa ndesero zoti panga banji mmayenerabe mupange pretend lozitakhala zikuonongeka mupange pretend kuti yayi zili bwino kuperekabe chilimbikitso kwa Malawi. So I think this is good. Come on the other side chilimbikiso chake chisakhaliro chilimbikiso chabodza. Osapatsa anthu chilimbikiso chabodza kunoti yayi tipanga moto tipanga kuti iyayi be ready. Vuto ilili magaye ineyo ndikufuna ndinene chonchi tisanamizane baba kunena kuti vuto ilili ndi temporale limeneyo ndi bodza limeneyo. Vuto lakusowa mafuta ilili sila temporale ilili ndionena kuti lititengetsa ndithu kwa nthawi yayitali chifukwa chonena kuti anthu tilibe forex magaye
oloti zinena zono kuti pita muthalika chanchana kukoza zinthu. Let's be honest magayi, pita muthalika ya forex yokuti ayitolere kapena ayitolera bwanji. Forex comes from most of the times kuchokera ku zimene timapanga export. Ife tibe zimene timapanga export. That's why vuto ilili limapezeka kuti each and every mulamuliro una uliwonse labwera. Now forex itenga kuti no ndikubwereka basi, ndikupempha basi IMF kapena chani World Bank. Imene ndi solution yokhatimeti nayo. Komanso ndi mukayiona imeneyo si permanent solution, ndi temporary so mwayiona. Ndengati solution ili temporary zikuchita kuoneka zono kuti vutolo ndekuti sila temporary ndila permanent. Ngati mukumvetsetsa pamenepo. Solution ngati ili yongogwirizira, ndiye kuti no vuto limene lolo sizoti ndekuti no ndilajene ndi ndosakhazi. Vuto limene ndilokhazikika ndetu limene lolo. Ndila ngona amatero, ndilokhazikika limene lolo ndithudi. Solution ni imodzi magayi. Pano pali samango yang'ana kuti mafuta avuta forex kulibe. Mankhwala avuta forex kulibe. Zonjonjonjonjo fertilizer forex kulibe. Tiziyang'ana kunena kuti forex yo ndati ngayipeze bwanji mokhazikika. Tili ndalimiwa koma amene amangoti pasa forex once ine chani ndekuti ine iye pachaka pacha amatipasa forex kamodzi kokha, koma chaka chijatili ndi miyezi nditi yokwana 12 mwezi uno ulosi tikuyenera tipange import ndekuti fichane mafuta. Tikuyenera tichenge mafuta kubweretsa kunja kuno, kubweretsa mkati munomo. Tikugwiritsa ntchito forex kwa miyezi 12, koma ano ndekuti ndalama zatimangozira kwa mwezi umodzi okha. Magayi si mabalance olonde pang'ono. Tiyambe kuyang'ana zinthu ngati zimenezozo. Ine ndakakonda kuti pamene mukubwera kumaza kamba zonena kuti ayi magayi tiyeni tisataye chikhulupiriro oti khulupirire afazi kuyenera be khulupirire faro kungotaya chikhulupiriro mmakhamu atayiketi ndete ndikaena chikhulupiriro sakunama. Tikuyenera tikaende chikhulupiriro noti mavuto white akonzeka in one way or the other. Koma ano nkhani ndionena kuti tisamangokamba zoti chikhulupiriro tizoona kuti tingakoze bwanji kuti nthawi inake tizakhale basi ndikumazangokamba zoti imene jani mbiri pano mafuta aja tinathana nazo forex chaimapezeka. Forex yo kwenye yambe kupezeka. Kodi zamigodi zathu jezimayenda bwanji. Tili ndi miyala ya mtengo wapatali kuti upangana ya chani imeneyo. Mwine ingalithandizire kuti zina ndi zina. Not only that, tingamayang'ane zina ndi zina ma creativity amene makama takamba kale zokhuzana ndi ma monetization angathandize. Okay, izonso chabwino tizisiye poti sinangaza pa social media zimaoneka ngati nzopanda ntchito akuti mafana angosewera pa social media kumangolubwa chani. Tizisiye koma no maiko anza athu wanda amadalira zimenezozo. Ngati ku Nigeria forex yawo Kwambili imachoka mujani imachoka indali ndi zeno zona maluso komanso maluso awo acha amapizukura akugulisa ndikuti pa internet kumabweresa forex. Anyways, that's fine. Tisiyapo koma tingamayang'ane kuti mwina make kuti tikoze makampani ena ake. Tikoze makampani onena kuti kodi kaya kulima mpunga. Tiyambe kumatengano mpunga uja ndikumaupanga process uzikhala ndikuti wa high quality ndikumapeza kuti kupanga export kumatulusa kunja. Zigayo rubasi rusizo ndechani maketa kideza zigayo zenizi kuno kufura kiti maziyang'anira basi chimene ndo chilungamo magayi siti mafuna kuyang'ana beyond us. Zigayo zenizi zigayo zogaya mpunga zili mu nchesi zija ndizimene kufunikira kuti koze ma factory amenewo what else now. Marumba basa zikatindidwa kuti kuno samathinda marumba amathinda marumba. Tizingopereka chidwi ndi kuti konesa mpunga ujawo tikupanga process bwino tikugaya bwino usamadukane hayi koma ndeti uzikilidwa bwino kwambiri amati kupanga polish bwino kaya pa zimashini zozole zopanga polish bwino zooneka wa clean uzikhala ndi fungo la bwino lake lija la mpunga weni wachani usamakakhale ndi miyala basi tudinde nde kuti kaya uyikira chani kaya basi uzipita kunja koko tiyese kupeza ma business kunja koko hayi kodi mwina mangafuna muzitenga kwa mpunga wa Malawi made in Malawi uzipe ziko kutuluka kumapita chani kunja. Hayi ndithu majuice eniwa daona ka juice kena kakamati mango juice kamachoka ku Tanzania uko kabwinonso Kwambili kamene koko kanali koti kamakoma juice ngati uyuyu we can make this tili ndi mitengo ya mango koma ikamafika ndekuti ndi jeni mango aja mangowola mitengo ngati mojeni chakuchani kucha mangowola kaya ndi chakusalima kunaona koma mitengo ya mango yochuluka mango aja mpaka mfika powola mona tikamatenge zimene zomapanga process zimene zichakumapa zikuti kuti kuzipanga basi ndekuti mango aja tikukafinya juice uja kumazipanga process tingayikazikisika factory ngati kamene koko tizitulusa nokunjano sopano. Zinthu ngati zimenezozo tili ndi kuthekera koma kunena kuti sitikufuna kupanga lack of initiative ndi imene ilipo apa. Ndiyeno sitingakonze vuto ilili kupanda kuthana ndi vuto la forex. Tikuyenera tipeze njira zonena kuti each and every time tizitulusa zina zake kunja monthly tizibweretsa ndikuti ndalama mu dziko muno.
Umayi ndithu sitikupanga zeze tikuyembekezera zani magayi. Ife timaona ngati nomwina mwake akumati manduno yang'anira zoya malonda chani bwezi ndekuti kumayang'ana ntchito zawo zimene amati Ministry of Industrialization akutero kayang'anira za ma industry bwezi akumayang'ana zinthu ngati zimezi kumayang'ana kuti tingadule bwanji madiro ndi mayiko akunjawo. Tili ndi maambasada kunoko ntchito yawo ndi chani? Maambasada ku Germany, maambasada ku America, maambasada ku South Africa, maambasada ku embassy yaku Japan yani. Ntchito ya maambasada amene achanjacha bwezi lali mina achati kwagwisa ntchito ngati chingwe chotulumikizitsa kunjako awa maunduna wazipita kwakumana ndi amene acho simungathandizire kukunja kwanuko kuti mwina market peseko ma agent mimwayo kapena mwina tipangika ya partnership ndi makampani ena kumene azitha kumatigulitsira ku katundu wathu chani. Why can't you do that? Anduno yang'anira za malonda kaya muli kuti we don't even know kuti kayani ndaniso industrialization anduno yang'anira za ma industry mavuto akonzeka bwanji. Guys, we have to think beyond the problem. Musamangwangana kunoti ndapa tipezetu ka forex tibwereke basi akuvexim tibwereke chani ndeti ngapite pasogolo choncho. Hayi ndithudi sizingakonzeke zimene so chikhulupiriro chikamape chipekedwa chikhulupiriro chiyembekezo tufuna chiyembekezo chizipekedwa ndi kumwachani ine lero chani chichomona kuti tufuna titathana nalo futo libene lili. Osati every day every time tizingokhala kumakamba nkhani zamafuta ata achabwina wapa ndeza kanga stabilize kena ku forex kangothaso nanga mwakabwereka chinaso ndi chani tiyakabwereka forex ku average bank tigulira chani mafuta temporary solution imeneyo iwo kayakwena ngati pema ndi temporary mafuta amene achati ayenderatu kuti we are going to burn that gasoline makhemo rochoka mu 23 mu tank amara kuyiponda tank ile 23 tank waurali machasi mpaka akafika town imene muchamo kama mafuta amene imene mu awo chamene wo akathira swena mpaka na amene wata akathaso tipitaso filling station foma gaimo rakufunika tani ayendebe ndeti banga bwanji no kuti tithane ndi chani tipitaso kabwereka ku average akula mungobwereka nthawi nayi ilose hayi kodi mungobwereka misumene obweze ndobweza ndi chani nuso ndi chani choti ngabwezeri. Guys, let's be honest. Maijena ngarawa. I think pamene tikubwereka chonche tizikira ngatira no solution okhazikika. Tingayapanga export zani. Tingakulise kani miponga yomwe tikunena. Kaya ndufa umene chimanga chomwese. Tingamachipange process maufa abwino chantsana. Kuna lab processes chantsana ma. Timofa tibeja kumatumiza kunja. Guys, we can do that. That's the only way. Kuna kuti tisirusa katundu kunja. Koma katundu wanu sazapita kunja ngati ino simukufuna kuti mumurudutse ndinu amene mungapange zoti katundu uyo mumurudutse osati no ena akabwere kunja kuzoza akulu mweneza kuza kwanyira panga zoti zimurudutsa zipita kunja ayi mese weyo ndamene ufuna kugulitsa nsika ndo masaka nsika wekhaka akuti